Selamat kitai betemu baru. Nya alai kitai mindah ke ujung agi ninga ensera telajan tu. Iya ke napat ka indu ke diambi iya ke bini nitih ka padah entu dalam mimpi iya. Nya alai iya nyau udah datai ba menua ke dikumbai Penyuan Batu Bulan iya nya menua aya Rengayong seduai Pengiran Jurai. Nyadi aya Rengayong seduai Pengiran Jurai tu bisi anak dara dua iku. Nyadi siku nya benama Endo Dayang Lingan Ngeri Lulong Bengkong Bunga Api. Lalu siku nya anak Pengiran Jurai tu tadi iya nya Kemeli Tangkai Padi dami mimpi nyadi raja. Kemelat Bungai Lensat dami Kenyap Tinduk Lina. Manah amat nama. Tang enda mukai mukai indu dua iku tu tadi sama udah bisi orang nanya. Ari nya. Aya Rengayong seduai iya Pengiran Jurai tu tadi. Enda ke seduai iya nyengala enda ngasuh tang uhh jaku nya tadi dilempai ke seduai iya ngagai Telajan empu. Nyadi dia Telajan tadi lalu madah, madah ka iya nya tadi deka tanggung semua pekara utai ke tau nyadi enti iya nya nyadi ngambi indu dara dua iku nya tadi. Iya nya endo Dayang Lingga Nengeri Lulong Bengkong Bungai Api Kemeli Tangkai Padi ngambi mimpi nyadi raja. Lama bendar aya Rengayong seduai Pengiran Jurai enda memunyi enda nyaut jaku Telajan tu ke madah kediri deka tanggung semua pekara pasal orang ke udah nanya indu dua iku nya tadi. Udah nya baru seduai iya bejaku nya alai. Baka tu ga kami dua aya nuan tu igat. Sigi nadai tentu mayuh penemu pasal pekara tu. Tang alai kami dua ke nemu tu tadi ari tusi sida ke endu tak munyi ka tundi enggau dik. Deka enda pia laban utai tu amat nyadi ga pia. Sida endo lebuh kempai dara kelia da sigi udah bisi mimpi dasuh indai tuai orang jadi enggau orang di Panggau Libau. Nya alai dani pagi dia seduai lalu nusi mimpi diri. Mimpi seduai iya tak sama sebaka semunyi enggau pangan diri. Nya alai lebuh nya tadi mimpi seduai lalu disambut kami enggau gawai ngambi ke iya nya enda sabau enda rumbau tau nyadi tau sidi. Nya alai pagi tu tadi seduai iya sama mega bisi mimpi dipadah ka antu madah ke nuan tu datai tengah hari tu tadi. Nya buah nya dih kebuah kami tadi tenyu begau da peda dik. Tenyu nengkira meh kami tadi nyambut penatai nuan. Nyadi kita panggau anak. Sigi dikelandik ke jaku kami enggau betampil enggau beringgap. Laban sida apai nuan keling sigi buah jaku kami. Tang kita ari nyin ke jarang rembus laban seraka menua kitai bangat jauh penapat. Bisi mega orang uhh udah nanya sida endo tu suba. Tang jaku nya tadi enda diterima kami. Laban uhh sida tu bedau temu gaya pengamat ati sida iya. Taja pia sama bela udah bisi mimpi ga sida tu. Nyadi sida ke nanya nya dom ukai mega orang bukai deh enggau kami tu. Sama bela kami sekaban magang. Iya nya anak petunggal aku. Nyadi siko nya tadi sintau kemarau hari tutup temilah besi. Lalu nama anak iya iya ke nanya nya tadi nyala ngelawa lampung bujang kering nading merengung. Nyadi endo dara linggang nengeri tu ditanya igat pedang limbi berani ati enda nginsit. Pedang panjang ngenchanang mantuk melit. Nya orang ka diau di menua Tanjung Betong Sebuyau mangkang Batang Tasik. Pia ku jaku Pengiran Jurai tu iya ke mangkang tatai tisi langit salang mangkang lenggang bintang berakit. Nyerita ngagai Telajan pasal utai ke udah di semaya ke sida iya laban nya sama bela bisi mimpi magang. Indu bisi mimpi lelaki pan bisi mega mimpi. Tang mimpi orang ke indu nya tadi iya nya ukai bemimpi dasuh jadi enggau lelaki dua iko tu tadi tang meh dasuh indai tuai nya tadi jadi enggau purih Keling di Panggau Libau. Ninga nya tadi dia deh Telajan lalu nyaut iya Aku aya aku enda peduli ke orang bisi udah nanya seduai iya. Enti orang lelaki nya agi deka napat ke iya awak ke iya ngambi indu nya ari jari aku. Pia ku Telajan. Kedua agi jaku aku, aku tu baka ke berumban dinga kita aku lalu mai kita nya dalam nengeri tu mai kita betembung baka paung keladi lantang mai kita bepangkat nunda urat tubai tengang. Begelumu kitai neladan tematu kerang kebayang. Pia deh ku Telajan nyaut jaku uhh aya iya nya tadi iya ke benama aya Rengayong seduai Pengiran Jurai nya tadi. Nya alai udah nya tadi. Telajan tu alu nerus ke jaku iya. Aku mai kita melah pinang lemai tu. Enti orang indu nya udah sedia enggai ke lama nganti deh. Enggai ke kitai lama begantung. Enggai ke pengawa tu lama enda dikereja laban aku tu agi ka bejalai hari tu ka mindah ke bukai. Nya kebuah aku tu baka ke beguai mai kita nembu ke pengawa tu udah tu. Pia ku Telajan ooh badas meh nya anak enti iya bansa nya. Awak ke utai nya jampat teputar tembu dek kereja kitai enggau lengkas. Ku iya Rengayong. Jalai tekala nya dia tadi lalu ngasuh orang mangkung tutung sida ke besai kena begerah kena bekumbai. Semua orang ke sekayu nengeri nya dia tadi sigi dikangau ke magang. Mai sida nya betugung ba astana iya dia. Udah nya tadi dinga terlalu Tawang-tawang mega tutung tu tadi dipangkung orang. Aaa lemai nya tadi orang lalu begempuru ba rumah aya. Rengayung memagang. Ari palemai api nengeri lalu dipasang orang semua mua. Peda kenu. Nyubaka bintang peti langit din. Gamal pemayuh api nya ngenjing betekijap di sekayu nengeri nya tadi. Udah nya lalu nurun magang mega indu bantang tiang uhh meligai indu mereti kepala pandai. Semua indu dara ke diau da meligai di nengeri nya nadai enda nurun ke baruh. Peda nengeri tadi tenyum panas. Nyau panas nyang pandang uhh dujung bengkung bungai orang indu. Empa pemayuh orang indu. Nyadi lebuh orang nya tadi udah sampal datai nya baru telajan lalu ngesai ke karung iya lapan serak. Peda tak berira mandang dunya. Ada leliau mandang kasau betekijap mandang atap. Peda kelingai pah gamal enggi telajan tu tadi. Lapan betangkan ukir usok ngerayuk nanan jelayan. Betachak ke pirak bulan meretagan. Buk kelapung mas mau serugan. Mata ngambi leka kelam punggung bangat nyemintung belit lumpung kayu sekanggan. Nya baru kesai ke iya minyak minyai nyelepai bab menua. Minyak minyung ngan tuchung didung indu dara. Aaa udah tembu iya nya nganta udah semua nya baru terajan lalu nyengkau peti gegulin ari kulit kijang langit. Iya perlu bejalai ngagai istana besai. Aaa peda ku cherita pejalai telajan ukai memain. Tenyu degi-degi baka entali ai anyut pejalai lubah baka rayah ngena sangkut. Peda orang ke merening iya nya tadi tenyu abis bedarah ngetup mulut. Gidan nya doi gidan ati sida nya tadi. Nya meh pangan abis kena keramak abis rasai sebelah uhh nama nya rajai sebelah uhh rusuk. Bai ati enda liat agi tepeda ke orang lelaki tak naka penyigat nyigat. Empai kala kala dunya sida di menua nya tadi kena tujah orang baka gamal telajan nya. Au lebuh uhh telajan datai ba mua pintu istana dia iya lalu dibasa bala jejaga mega iya enggau naka basa ke pemadu besai. Iya lalu tama ke dalam rumah udah iya duduk nya baru iya bejaku ngagai mensia mayuh madah ka pejalai diri. Kebuah iya ke ka dapat ke indu ke benama Dayang Linggang Nengeri seduai ke meli ke Pantan Padi. Laban ne nya sigi udah mimpi iya enda tau enda jadi iya enggau indu dua iku nya. Nyadi iya Rengayong seduai Pengiran Jurai pan lalu nyaut madah jaku telajan nya diterima disambut seduai iya laban endang sigi deka betampil beringap enggau orang Panggau. Udah nya tadi baru orang tak lalu melah pinang neh pengerami melah pinang. Temu orang melah pinang nya baru telajan muka peti gegulin hari. Peda tepansut injin didin. Lalu dulih ke iya tekan gemala dua igi mesai telu empitu. Deleka ke dia peda Udah nya tadi ti nyau bebalik nyau bebalik hari ke nya tadi terubah mesai telu empitu udah nya nyau bebalik nyau mesai pala. Tekang gemala nya tadi. Gemala dua igi nya lalu ka derian iya. Siti nya diberi iya ngagai iya Rengayong lalu siti nya diberi iya ngagai Pengiran Jurai. Udah nya lalu densai ke iya nya tadi sepur kambut mas. Peda Dunjung dunjung wan nama nya tadi wang mas nya penuh penuh bilik gudang empat pintu. Bisi 500 guni dunjung mas nya tadi. uhh Nya ke bunga pinang iya lalu chukup da bagi semua kaban sida mentua iya dalam nengeri iya tadi sama ampit segantang siku sepintu pak pemayuh iya orang ke bedua duit nya tadi. Udah nya baru iya muka pintu lajin. Pintu lajin dinding nya ke tau diduduk ke iya di tengah-tengah bala mayuh. Peda tak tebuka lalu nyadi kedai siti ke umas iya pemesai chukup enggau semua utai dempa bisi dia magang-magang. Nya alai udah nya tadi peda pansut baru ga. Orang ke penyadung semua utai dempa. Orang lalu berengkah makai ngirup. Tak makai semua utai kengka semua utai ke bisi dia laban nadai ke nadai utai. Pansut ari pintu injin didin nya tadi. Udah nya tadi sida nya ke nyadung pemakai nya chukup magang semua ti nempa dia nyuh puas ne nya peda pansut baru ga orang ke penyadung semua ai semua utai bukai. Utai ke diberi iya nadi nadai alai mantah dia mega magang orang perlu berengkah makai ngirup mega orang. Semua bala pengabang nyau abis ngelu pala. Lelaki indu. Ya. Bendar sida telajan tu berami ne iya ngerami diri jadi enggau indu meligai dua iku nya tadi. Au. Nya alai kitai ngeleka ka uhh pengawa sida telajan tu ba menua sida aya Rengayong enggau Pengiran Jurai tu tadi. Udah tu kitai nampung iya ke ujung agi enda lama agi ari ditu meh au. Nyadi aku meri selamat tinggal ngan kita dulu nganti kitai ke betemu baru ba tusun ke nangkan ke tu. Mupuk aku. Bye bye.